gordi na svoju kultursku istoriju, gordi su na svoj narod u diločku borbu, jer su tako krvni. Bog nije Bog jednakosti, no ljubavi. Jednakost bi isključila svu pravdu i svu ljubav, isključila bi sav moral. Iz groba ljubavi niče pravda. Iz groba pravde niče jednakost. Zagledajte bolje u sebe i vidjet ćete da vi u samoj stvari nikad ne želite jednakost. Ono što vi želite nije izjednačenje svih, no uzdignuće malih i slabih do velikih i moćnih. No nemajući moći da uzdignete male i slabe, vi svlačite velike i moćne s njihove visine u sredinu malih i slabih.